Үөһээ Бүлүү улууһун киинигэр ааспыт сылга айан суолун бэрээдэктиир хас да светофор турбута, үгүс уулуссаларга сырдык уоттар сандаарбыттара, онтон быйыл дьон-сэргэ олоҕор куттал суох буоларыгар анаан камералар турдулар. Бу бэйэбит инициативабытынан туруора сылдьыбыт. Республиканы кытта договор түһэрсэн уопсайына 5 миллионнаах үлэ, 14 күн хранениелаах 14 иһигэр туох буолбутунаттан бэйэн ону архивыгар киирэн көрүөххүн сөп. Камералар турар сирдэрин быһаарарга анал хамыыһыйа тэрийэн Ис дьыала министиэристибэтин үлэһиттэрин кытта бииргэ сүбэлэһэн, билигин миэстэлэрэ чопчуланан тураллар. Ол камералар сүрүн оруоллара диэн биһиэхэ үлэбитигэр уонна дьон олохтооҕор да профилактическай сыаллаах-соруктаах турдулар. Ол камералар барыта биһи отделбытыгар киирэн мониторга көстө турар 44 камера туох ханна буолары ким ханна сылдьара барыта көстүөхтээх буруйдаахтар онон тутуллаллар. А конечно, интернет баар сириттэн барытыттан көрөҕүн. Көрө үрдүттэн даже ханна эрэ тиийэн бараҥын дойдугун аҕыннахына бу манна бу мин маҕаһыыным бу мин дьиэм диэн көрө туруоххун сөп. Туочукалар сүрүннээн оскуолалар, болуоссаттар уопсай дьиэлэр иннилэригэр, дьон тоҕуоруһар миэстэлэригэр итиэннэ суол быһа охсуор сирдэригэр туруохтара. Анал ссылканы баттаан суотабай төлөпүөн нөҥүө ким баҕарар билигин бу камераларынан туох буола турарын көрүөн сөп. Холобура, биир камера оруобуна Бүлүү эбэни көрөн турар, онон оттон суотабайтан олорон мантан саас Бүлүү өрүскэ муус устарын көрүөххэ сөп. Билигин биэс камера оннун булан турда, олохтоохтор номнуо ссылкатын ылан киирэн көрө олороллор. Сыл бүтүөр диэри улуус киинигэр барыта 44 камера ыйаныаҕа. Василена Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.